Faafetai. Ua malie mata e vaai ai. O ai e le tagata ua e amana'i ai lo'u faaola e se mea manu oe faafetai Iesu faafetai faafetai Iesu faafetai. Soifua manuia i le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le afiafi, ia, i le tatou savaliga i le masina lenei o Ianuari i lona aso 21 lenei, 21 o Ianuari, ia, 2026, lea ua toe 15 minute ona tale o le itula e 9 i Samoa nei. Faafeiloai atu i si o tatou atunuu ua mafuta mai luga o le tatou YouTube, Amelia Faamoana, o Peter Brown, o Iona Keti, talofa i si ou tama ia Iona Keti, Evo Lave, ia, o Seiaute, Soifua Manuia. Ioe, Malu o Aiga a Makelani, Tavita Faletoi, ia, o le susuga ia Mele Lavea, ia, o Natano Afamasaga Kelemete, Naomi Fraser, ia, o le susuga ia outou uma mafuta mai luga o le tatou YouTube. Uma galuega o lenei aso, foi le viiga i le Atua. Faafetai tele le Atua le Tama, faafetai Iesu, faafetai lou Agaga Paia sa taitoaluaina i matou i galuega o lenei aso, ia, ua iu ma le manuia, ia, leai lava se mea o faaletonu, leai se isi na lavea, leai se isi na faatigaulu, ia, ae faafoi le viiga ia te oe Tama, ia, ona o le matagofie o lenei aso na e tapenaina e faaauau ai a matou galuega, ia, e le gata mo le atinae o matou aiga, ia, ae o le tulaga, ia, i galuega e pei ona masani ai. Ioe. Ia, ua tatou aulia mai lenei taimi o le afiafi, tatou polokalame masani, faamalulu atu i si o tatou atunuu ona o le tuai foi ona tatou talanoa. Tito Loua, soifua manuia. Ia, o lea lava o le a fai ma tolaulauina atu i luga o le tatou YouTube. O Ale Mau, faafetai le mafuta mai, le mafuta mai Aotearoa, Waitakere. Oh, sole, e, ua kai sese a se mea, ua kai alu atu lava o i le Vaikalele. Ioe, ia, vai, ua faamalosi a tatou te talanoa foi i lenei afiafi i luga o le tatou YouTube. Ia, o Nesi Atonio. Soifua manuia. Ia, o Siu, Siua Patu. Ia, la e mafuta mai Hawaii. Aloha. Ia, o Pito Vaopeti, talofa lava. Ioe. Ia, i lenei vaega o le afiafi. Ia, Amelia Faamoana o se paaga. Ioe, e faatalitali. Tusa afai o le tatou polokalame e amata i le 8, e faatali mai lava Amelia Faamoana pe a maea le tautai ae i luga o le tatou YouTube. Ioe. Ia, o Tapu Taupau, ia, la e mafuta mai ma maimoa mai i Aotearoa. Ioe, faafeiloai foi si ou tama, ia, po o le tama matua o le Palemene, ia, po o le tama ia Tea Toala Peato, po o Toala Tea Peato. Ia, mautinoa foi le toeaina la foi e faasaga i lana TV, ia, ma si ona afafine ia Mercy o lo o faapea ona la ona tausia si ona tama, ia o ou manuia lena. Ia aemaise si ou uso ia Malisa, ia o lo o feagai ma le tauaveina foi o pisinisi i le motu tele i Salafai. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua ua tatou aulia lenei, lenei foi aso faaopoopo i aso o le soifua ma le ola. Ia, ae le gata i lea, ua tatou au mai i le afiafi lenei. Ioe. Ia, mai feau ma galuega, po o a lava au galuega, o a au feau na fai i lenei aso, ia, e faafoi pea le viiga i le Atua ua mafai ona tatou au mai lenei taimi. Ia, la e mafuta mai Tui P2V. Soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou talatalanoa i nai mataupu foi e le tele. Ia, e i ai le talitonuga, aua ou te le i matamata i le tautai ae ananei i le afiafi. Ou te le i matamata foi i le polokalame Savea. Ou te le i matamata foi i nisi o siufofoga o le taeao fou ma nisi o polokalame na muamua atu. Ia, ou te le i, na ou maua mai le faaiuga o le polokalame a le Susuga ia Turisi Fonti. O e le i leva ona ou taunuu mai le fale. Ua ou vaai atu, o lau kitchen lena. La lea ua ua taatia foi se i ua ua lea na fai le matou galuega i Moamoa. Ia, lea na matou atu e sua le fanua i Moamoa. Ia, lea la ua uma ona sua le fanua ma lau ese sa faaaogaina ai le auaunaga a le tatou kamupani lagolagosua a le Moatoga. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le afioga ia Sala, ia, po o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ia, ma le tatou kamupani o le Moatoga, faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia. Ia, o le tatou auaunaga lena o masini ma loli lea sa faapea ona galue ai i le tatou galuega, ia, sa faapea ona faia i Moamoa. Ia, taeao la lea matou te o ai e faatulaga le pa, toso le pa o le fanua, o le kuata eta, eka, kuata eka. Ioe, ia, toso le pa, fai faitotoa, fai le ia, ia gate, fai le gate lapoa ma le faitotoa tasi i tua. Ia, o le tulaga lena i le poloketi. Lea la ua, ua koma ai le faamaeaina o le tatou galuega lea, ia, la e i ai le vaiaso fou. Ia, aua o lea ua faifai mea i totonu o le malu. O le umukuka lena e lea e ua agai i ai lou ua. Ia, e le i uma lelei ona fai le tatou counter ma le tatou, o i tua atu la e tu mai ai le paipa o le sink. E le i uma lelei ona tapena, ia, toe lava ina faatumu le maa, ia, ae le gata i lea o le faaumaina o totonu i kapoti lea i lalo o le tatou counter. Ia, ae le gata i lea, e i ai kapoti e fai mai luga i o le sio le la. Ia, foi e alu viiga i le Atua, ia ua tuu foi nisi o mea lelei i totonu i si ou aiga, ia, ae ua atu foi e fai nisi o galuega i fanua, ia, pei ona i ai le fanua i Moamoa, ia, o lea la ua galulue i ai. E fia toso le pa i le vaiaso lenei, ia, ae faafeiloai atu ai i le tatou kamupani foi o le Moatoga o lo o lagolagosua, ia, o le tatou masini lena sa faaaogaina ananei la, ia, i le tatou, i le faamamaina o le fanua. Ia, mo galuega lava ia i le faamamaina o le fanua, ma le tulaga foi lea i le faatoaina o le fanua fou, ia, o auaunaga o tatou loli, la foi ia tatou loli la i ai, ia, e fesootai ma le tatou kamupani o le Moatoga, ia, mo le faiga o le faatinoina o lau galuega. E le umi lava ona palasi i ai le tatou kamupani, ia, ae maea ma aulelei, sua ese le lapisi, o a uma ia tulaga e pei ona i ai, ia, o le a faapea ona galulue ai le tatou kamupani o le Moatoga, ia, e pei ona i ai le matou galuega i le malama analeila la. Faafetai ai pea i le Atua, ia sa puipui lava ia le matou galuega analeila, e leai se mea na faaletonu, ia pe na i ai foi se isi na aafia le soifua i le i le faatinoga o galuega. O Leupena, Leupena Unasa lea ua mafuta mai. Ioe, faamalo, faafetai ia i le i le tatou Matai Sili. Ia, a o le a tatou talatalanoa, faafetai foi i le Precise, le susuga ia Mase, Josh Mase, ia ua mafai foi ona tuufaatasia tatou polokalame. Ia, o le Wake Up lea ua sau, o Saua to, Tolua, soifua manuia, faafetai mafuta mai nei vaega o le afiafi. Tatou talatalanoa i lenei afiafi, ia, ou te iloa ua tele ia nisi o vaega ua oo i ai le le faasoa a nisi o polokalame na muamua atu, ia na ona toe fono faapipii pea i ai o le tatou polokalame. Ia, lea foi ua mafuta mai Esther i luga o le tatou polokalame, ia, o o i latou uma o faatasi mai luga o le tatou YouTube, ia, o lea ou te vaai atu sole pei o le mea ea alii ua tau foi na o le vaai i le fomai e fai ou maka, o Lee Luamaga. Lee Luamaga, ia, o Leupena, a, o Susana Lui, lea ua mafuta mai, a, malo faafetai. O le susuga ia Soofaatasi Maureen Tufele, ia, o Lucia Faaiuaso, faafetai le mafuta mai. Oi, ia, o si ou uso ia Moemaauga, toeitiiti oo i le taimi o le polokalame Moemaauga. A lea faatoa fai atu, ioe, manatua, o Moemaauga, manatu lelei, e tapunia atoa ia le le tatou ofisa. Aua e uma ua alu au ia, ia ae alu ifo manatu lelei faaaoga ma le tatou studio e fai ai lana polokalame. Ia, o le susuga ia Ioe. Ia, o le tatou live lea anapo, na amata, lea ua amata ona fai le, sa fautuaina au e le, e le, e le pulega a le tatou YouTube, ia po o le susuga ia Mase Josh Mase. Ia, o se fesoasoaniga foi mo outou e o lo o maimoa mai o lo o fai outou channel i luga o le YouTube, pe a faapea e fai le live, ua aumai fautuaga a le YouTube aua e o lea tatou te e maua ai sina seleni. Fai mai la le fautuaga e tauala mai i le susuga ia Mase Josh Mase. O ia lea o le sooupu, ia, aua na pau foi lea o le tagata ou te talanoa au ia i ai, aua e o le tamalii Samoa ou te malamalama i le faa-Samoa. Pe la ea ka a ka foli atu ma kagaga. Ka penga, ka penga la ka foli ma kagaga e ganu mai le palagi la le yes sir. Okay, yes, okay, yes. Ia, ae faaigoa i loma ka ita ia DJ okay. Ioe. Ae lelei lava lou talanoa i tagata Samoa, e faigofie, ae i ai saka fesili. Po o a uma ka fesili e mafai ona fesili. A o le mea la lea o lota sau ta te fesili a ka vaai atu o le palagi le mea lea, a aemaise ka ita e faaletonu le Igilisi. A la ia na ka amaama e ala ia lea. A a la a la e faapea mai lima o le palagi a lea ka vaai atu, um Ioe, me leaga o lota faavalevalea e ganu. Ioe, a o le tulaga na, mo outou e fai outou YouTube, le a le fai outou, e i ai taimi e fai outou live, ia, po o ai lava e o fai lana channel tai pei o ma channel ma ma Moemauga, ia, o le susuga ia Moose ma le Faasoa, ia, po o ai uma e fai a latou polokalame faapena. A fautua mai le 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 sooupu o le precise le susuga ia Mase, a maea le live, a, ona tago laia lea download, download mai la ta polokalame lea na fai i le live, a, ae toe upload. Maea le live, download, ae toe upload to make more viewers. A, ia, o tago loa lea faataitai ana, ana po i lau polokalame anapo, hit. Matua hit lelei le mea. O le aofa'i uma o tagata na maimoaina le live anapo, a, ina ua a le tuufaatasiga i la'u YouTube studio, o le aofa'i o i latou sa maimoaina i luga o le YouTube a ia, a, e laka i le 15,000 i i le tuufaatasiga ma i latou na maimoa i le taimi o le live. Download loa toe upload i luga lava o le YouTube, a, lea la na hit, toe kiki atu tusa numera ia. Ioe, lona uiga, ua tele ma faatupulaia viewers. Tuufaatasi loa laia o le upload lea ma le live stream, ia, ua matua manaia. Ioe, ma ua ou tei ai foi la nei le kalafi o lau, o lau YouTube. Ua puna i luga le mea. Ae manatua, na tau leai lava nei au polokalame na, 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 na faia i le masina lenei, ia, ona o le masina foi lea e i le tulaga ua me'i foi le tele o kamupani sa faia mo mea o, ia, se i tatou tagai mai la i le, i lau kalafi lea. A, ua tou vaai mai i le siusiu o le kalafi. A, leai la loa i i, aua o polokalame lava ia na i ai. O anapo, lele puna puna i luga. Ioe, puna oso ai luga o le top line. A, ae vaai ai, e le i mafai ona reach. Ia o isi, le amataga o le masina lenei, lea na leai ai ni tatou polokalame. Na leai ai lava le mea na le vaai, matua saogoa i lalo. A, ia alu loa lea faapea le tatou mea. Anapo, na le puna atu lava i lalo i i, i le, i le, i le maulalo lea, oso atu lava oso i luga. Ioe, i luga le tumutumu. Ia, mo le, e le, e le faatonu foi i si o tatou atunuu, ia na, na o se fesoasoaniga. Lea la, ua hit le mea sa fautua mai ai, ia, o tagata ia e faigaluega i nei mea o YouTube, ia o lakou lava ia o le lakou matafaioi o lakou mea tau IT, a, o le lakou lea matafaioi, o lakou e, ua leai se, ua leai se vaipanoa e le oo i le latou suesue. Ia o ita ia, e leai lava ma se taimi ta te tago e suesue nei mea. Ae na ou, na oo la nei le, le auli o ta ola siaki, pe faamata ua hit le mea lea na, a, na faasino mai foi e le, e le sooupu o le tatou YouTube. Soli, o ko atu foi, a, e le seki le mea. Tusa la, e uma loa foi lau live lea nei, a, i luga o le tatou YouTube le, le tou faafogafoga mai, ou tago loa laia download, ae toe upload. Tusa la e le gata na maua i la, i le live lau, lau, lau polokalame, ae faigofie i le atunuu na sue atu maua i videos. Ioe, ia, na o se faamanatu ai si o tatou atunuu. Ia, e, e, e ua manatu mai ta te faamaualuga ma le faamatalaga o nei mea, ia, ae na ona faailoa, a, ia, mo outou e fai ai outou live, a, download a toe upload, ia, to make more revenue, a, mo le isi masina ma le isi masina. Ia, ae o le agaga faafetai lava ia o Kota ma le faleoo. Faafetai lava ia te outou le tou agalelei. Ioe, ia, vaai, aua ne i outou manatu e le o i ai se tou sao, a, pei lava ona ou fai atu, a, pei foi ona saunoa le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila po o le Afioga ia Sala i le tatou polokalame lea na maea i le Aso Toonai lea na tea nei. O le tulaga foi lele, aua ne i e mafaufau seiloga e te sau i Samoa ona e sau lea ma se tupe faatoa ta feiloai, pe feiloai ma le Afioga ia Lupematasila. Vaai, ua lava a lau makamaka i le ma YouTube, i tatou YouTube polokalame. Ua lava lau maimoa i le tatou YouTube. Ua lava lau share, ua lava lau subscribe ma mea faapena, o lou sao lena. E le o sau ai se fia kālā, a, pe faapea a e like nei, ua see mai lau $10, leai. A, e sau lava sene le mea. A, e okooko mai lava i sene. Ae manatua la, e ala ona puna i luga le revenue a, o polokalame nei, aemaise matou lea e nofo i Samoa, aemaise au, lea o le a ou talanoa au ia au. O au lea e nofo i Samoa, e le mafai ona ou alu sao i le YouTube tai pei o le susuga ia Moemauga Manatu Lelei, a, ma nai isi foi uso o la ua o sao lava latou i luga o le YouTube. O Samoa, seiloga ta te ui atu i lalo o se kamupani lea, e momoli ai le faafetai i le Precise, i le mafai foi ona apoapo atu nai alo ma fanau e le gata o le aupepese i le taleni o le musika, ia a ua mafai foi ona faasaosao atu ai ma ita ia ma siaka polokalame lea e avatu i Samoa nei, a, ua mafai ai ona maua se tupe. A, ia, e le gata la o lea e faasalalau i luga o le YouTube, ae i ai la ma isi platform lea e mafai ona faasalalau ai e le Precise, a, ia polokalame uma a Kota ma le Faleoo, lea ou te talanoa atu au ia te au. Ioe, tai pei foi o le aupepese, la e mafai ona tuu e le Precise i luga o le Spotify, la e mafai ona tuu i luga o le TikTok, la e mafai ona tuu i luga o a isi platform ia, a, lea e masani ona tuu mai ai i luga ia tulaga. Ona koleki mai loa lea i ina, sene mai ia oe, sene mai ia oe. A, e leai lava ni mea ua tai fia kālā e aumai. Ioe, a o nai a outou sene sene ia, e faaputu faaputu lava, ia, manaia isi ata revenue e maua. Faafetai ai i le tou fesoasoani foi o lo outou sao lea, viia le Atua, ia, i le tou agalelei foi, tiga lava ona outou le lavava foi i feau ma galuega, ae le gata i lea, outou o lo o faigaluega, ia ae sema lava, ioe, ae sema lava ia se taimi tou te maimoaina ai polokalame. Pe e te matamata mai la i le taimi o le live, pe e te matamata mai after, a, po o, a le maua se avanoa nei taeao, po o kalatu taeao, po o le vaiaso fou, e, o le a lava le taimi e te maimoa mai ai i le tatou polokalame, ia, o le taimi foi lena ua fiki mai si au meaalofa mo, mo le fai polokalame, ia ma le aufai polokalame uma. Ia tai pei la o le tulaga lena. A, ae pei o le tulaga lena lea e faamanatu atu, aua ne i outou faapea, e, laka le alu e vaai Kota ma Lupe, aemaise maua o lo o i Samoa nei. A, laka le alu e vaai nai tatou paaga ia ona ua leai se tupe ua uma faalavelave. Vaai, tuu ia na mafaufauga. A e malaga mai, e, ua lava la maimoa i luga o polokalame e fai ma sao. Ia ua fia na e maimoa mai, sau tatou eva, sau fai se tatou tala malie, a, tatou feiloai, malulu lima, pue se tatou aka. Ioe, e aoga mea, se, se o tupe o mea papalagi e sao ai tuaolo. Ioe, o tupe o mea papalagi, a o le tatou mafutaga, ia, ma le tatou va lelei, e le tau faamagatua, e le tau faapigia se tupe. A, ia, pei o le tulaga lena e faafeiloai atu ai i si o tatou atunuu, a, faatoa maua mai le tatou polokalame, ia, tatou talatalanoa. Ioe. Ua ou te i lava nei i le afiafi aua o lea faatoa ou sau, sa momoli nai tama faigaluega foi. Ia, Fagu'u Aulelei, ia, o Susana Lui, Esther, o le susuga ia Armstrong Sini, a, usu mai se ka pese, sole, ua pei alii o lea e fai le kama pese. Sole, Armstrong, sole, so ke fai aku sole, e, ua pei alii o lea ke fai alii, ia Alapaki alii ma Maria. Tatou talanoa, o ke kaolage lau telefoni. A la e lelea mai luga le poster a le, ia, se tasi foi o tusitala a faigaluega foi i si o tatou atunuu, ia, e faigaluega atu i se alaleo i atunuu mamao, a, i Niu Sila, ia. O le uiga o le faamatalaga, po o ke ia leo soifo le post i luga. Tulou foi lea tamaitai tusitala latou, aua e pei ona ou fai atu anapo, sa matuai pipii faapenei matou mafutaga i Samoa nei. Ia tamaitai tusitala ma si ona toalua, ia, sa matou, ia, ae peitai, ina ua a tulai mai ia le gasegase a Malo foi, o i ina foi na amata ai na sosofa le matou mafutaga. Ia, ina ua ave lana ia lagolago i le tamaitai Palemia sa i ai, a, ia, ae sa ou tumau lava au ia ou te lagolago i le, a, ia, na e silafia e si o tatou atunuu, e le toe tau faamatalaina lea vaega. Ae ua tago atu la nei le post a le tuafafine foi, po o le tamaitai tusitala lea, ua fai se fesili faapea, o le a faasa la ia matioaka a faipule ae matioaka pogisa ae faapefea ia sui usufono o le Palemene o lo o fai le mea foi lea o le faapouliuli ma isi. Ah. Let me check the thing. Amata ona ou ganuganu. E, shh, ua talu lava ona ou alu i le faiga o le galuega lea nei, ua amata ona ou ganuganu ifo. O mo mea o taaloga a tamaiti leaga fai mea ai oe i latou fanua foi na. Ah, a lea ua amata ona aoga atu e matua tai ganuganu a tamaiti la. Ioe. Ia e lelei foi le ao la ka ganu e tamaiti. Ah. Ia. Ia, o le, o le tusitusiga e faapea, afai ua faasa ia le palauvale i totonu o le Palemene, afai ua faasa mata pogisa, ae o la la e pupula ona mata i se tasi o faipule po o se tasi o sui usufono o le Palemene, ia o lo o faapouliuli ma se toalua o se isi tamaloa. Ia, o le, o le mea lea foi lele pei e le o malosi le feulaga maiga o le mea. Aua o le mea moni lava ia, a ka sauni loa e feula le mea, feula atoa. Aua le faataga feula leaga e sema foi le taimi e te toe aumaia ai le faalesiusiu o le mea. A ua e sauni loa e feula, matua feula loa. Ia, ae ou te toe foi lava i lau fautuaga anapo, ia ne i faapea ua ua i ai le manatu o isi, o isi tagata soifua, ia o ai oe e te fautua mai ai fua ia te au? A, o ai oe e te, a, o ai oe la te au e sau fua e fautua mai? E, na taatia atu ai i ou autafa, a talia lelei, a leai, ia, foi lava ia Kota ana ia tala e, atonu e manuia ia Kota. O lea la ou te vaai atu i tusitusiga, pei e osofai, a, ae taofi. E pei e tatala le maea, ae taofi foi lele. Tai pei lava o le vaa foi gale e pei e na ona ua laa sauni e alu, na ona pei e talai le maea lea e nonoa ai, ae musu e faamamulu foi lele. A, ia tai pei foi a o le upu faa-Samoa e togi lava le moa ae uu le afa a o le mea, a ua sauni loa e feula le mea, togi atoa mai fafo. A, aumai atoa lava. Ma e o le mea moni lena. Ae o le mea lea o le feula o le fasi mea ae, ae, ae taofiofi le ogamea. Oh, mai mo koe. Ah, mea lea o le pei foi lele na ona feula mea o sina fasi mea. Ah, ae taofiofi le ogamea. Ia, e maumau le taimi. O le mea moni lava ia, talatalanoa i mea ia o lo o mention i finagalo foi o lea foi citizen Samoa. O le mea muamua, afai o lea ua fesiligia le faasa o le palauvale, fesiligia le fai o le maka pogisa, e atagia i i le mea lea, a, e pei foi lele, a palauvale lava le tagata i totonu o le Palemene, taga. A fai lava le maka pogisa a Pai ma Lafai, taga. Ona o le a? Ona o lea le, a leaga e le o iloa la e le Fofoga Fetalai o le a se mea faapea. Ma o le mea lea, e le o se mataupu tau i le Palemene. Ioe, e le o se mataupu, afai e te iloa e mafai ona, seiloga e ui le mataupu lea i le, i le Ofisa o Leoleo e ui mai ai se mataupu foi lea. A, pe ua alu le tamaloa e ona le toalua lea e faapouliuli ma se faipule po o se sui usufono. Ia, na tuu la ia lea. Na tuu la ia lea pe a faapea o lea ua vaai ou maka. Alu la e faaulu le tagi i o. Alu le tagata lea e faaulu le tagi i o. A, ona fai loa lea o moliaga, ave i luma o le faamasinoga. A, fua loa i ai ma le gaioiga a le Fofoga Fetalai. Ioe, fua loa i ai ma le gaioiga a le Fofoga Fetalai. Ia, ae o le, o le tulaga ia i le, i le, i le, i le, i le fai o ia ituaiga mea faapea, e, se o lea manaomia ni mea e feula atoa mai fafo. Lea manaomia ni mea e feula atoa mai fafo. Ia, o le mataupu, tatou ese mai lea ma lena post, ma lena mea. O le isi mataupu lea e fia talanoa i ai, a, o le mataupu lea na malaga mai ai, atonu ua uma ona talanoa ai nisi o polokalame na muamua atu, o le mataupu lea na malaga mai ai ia le itumalo o Faasaleleaga 2, ia, e feiloai ma le afioga i le alii Palemia i le autu o le savali, e le mananao ia Sekati, e le mananao ia, a, ia i le, o ai le suafa matai, a, e le mananao ia Magele Sekati Fiaui e avea ma Taitaifono o le poloketi o le $2 miliona. Ia, ou te le aiaina finagalo ia o le, o le itumalo o Faasaleleaga 2. A, aua e, afai e fia nuu o le itumalo, ae tasi le pasi na omai ai, e i ai lou talitonuga, e le o le itumalo atoa lea. Ioe, ia, ae taatia ia lena vaega ou te le fia talanoa i ai. Ae ou te talanoa i tofiga. O le tofiga o le Taitaifono, o le poloketi $2 miliona, e le o se tofiga a le itumalo. Lea o le a faamanino atu. E le o se tofiga a le itumalo. Ma e, o lou lava talitonuga i le mea lea e sosofa mai, e faapolokiki. E polokiki le momoliga maiga o le mataupu lea a Faasaleleaga. O le matuai polokiki le lelei lava, tulou lava le paia o le itumalo, leaga e i ai latou lea na tusitusi mai, ma fai mai e sese, a, e le o le itumalo atoa na o Faasaleleaga ua o nisi. Ioe, tulou lava le, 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 le itumalo Faasaleleaga, e le aofia uma i se faamatalaga, ae talanoa lava le polokalame a Kota ma le Faleoo i le tulaga i tofiga. O le tofiga o le Taitaifono o le Fono Faavae, e le o se mea lena Faasaleleaga numera 2. E le o se tofiga lena a outou. Tou te le i faia se filifiliga o le, o le, o le tofiga lena. Ioe, pe tou te le mananao la i ai, e pule le Malo leaga o le Malo e ona le avanoa. Ae o le matau atu, e, o le tulaga foi lele, e pei e malamalama ae le fia malamalama. Ioe, tulou le paia o le itumalo. Ia, ne i outou matau foi lele po o le a le matou feau matou te tala, talanoa atu ai fua, e ana faapea o se mea patino a outou, e lelei. E fauga e le oo foi i ai se tala a Kota ia ma lana polokalame o le, o le faleoo. Ae vaai, o le faigamalo lenei e tulai mai, o le faigamalo a Kota ma lona faleoo na lalago i ai. O tofiga foi la lenei e taumafai e faamalamalama, e le o se tofiga a Faasaleleaga numera 2. O le mea moni lena. Mei Suamasi faafetai le mafuta mai, e le o se tofiga, ioe, e le o se tofiga a Faasaleleaga numera 2. Selina Siosi, o le tofiga o le avea ai ma Taitaifono o le Fono Faavae o le Poloketi $2 miliona, o le tofiga a le Malo. Ioe, e le i faasalalaua e Faasaleleaga numera 2 se latou avanoa Taitaifono. E le i faia e Faasaleleaga ni interview ina ua tusi talosaga atu nisi. Ioe, e le i ai ni interview. E le i faia ni tou interview ma ni tou a. Ioe, la ka ono taimi pese i le tau faamalamalamaga atu o le mea lea. Ia, a i ai foi nisi faapea mai e leai ma sau faifeau. Ia pule ia outou i outou finagalo. Ioe. Afai e tuu ifo o Faasaleleaga numera 2, ia, e leai sau feau, ia o outou na finagalo. Ae a tuu mai o au o le sitiseni Samoa, e, e pei o le tele o le mauga lale lau feau. Ioe. E pei o le tele o le mauga lale lau feau. Le iloa pe tou te taomia i lau feau. A, le uiga o le faamatalaga le fai atu. Aua tou te, soia ia tou te tagofa faapolokiki le mea. Soia ia vaai, soia ia le, o vaai po o ai na e tutu mai tua o na mea tuu ia. Se la faatasiga le itumalo. Ioe, la faatasiga le itumalo, la faatasiga le paia i afioaga o le itumalo, ekalesia, o le saofaiga a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga. La faatasiga. Ioe, faatasiga i le a? I le molemole loko o la e pupuna. O le a le sala a lea tama? O le a le sala a lea a le sa avea ma faipule? O le a lana sala? Tulou lava le afioga ia Magele. Na faaaoga e Magele ni tupe a le tou ekalesia ma faaaoga e mo, mo ia lava ma lona aiga. Na faaaoga e Magele ni tupe o le poloketi mo ia lava ma lona aiga. Ioe. Sa faaaoga e Magele? Leai. Ioe. E leai ma se faavae o le tou, o le tou faamoemoe e teena ai. Ou te le taeao popole ia te oe pe te lagolago i lau tala pe leai. Ou te le popole ai. Ia o le a mea la ou popole atu ai fua ia oe lou sosisi? O le a mea la ou popole atu ai fua ia te oe? E le maimau se taimi ou te popole ia te oe. A e ita mai i lau tala lea e fai atu, e le maimaua. E oo lava i se sege o lou olaga, e le maimau ou te popole atu ai fua. A lea tatou talanoa i le mea sao. Aua le faapolokikia le mea. Ioe, Augustina, aua le faapolokikia. Aua le aumaia le polokiki e gigi i le mea lea. Ioe, e le fetaui. O le tofiga o le Taitaifono, o le tofiga a le Malo. Na faasalalau avanoa. Na faasalalau avanoa. Ioe. E leai la se mea la a tou vevesi ai fua, ma tou omai fua e aveese le tofiga o le Taitaifono o le poloketi. E tutusa a, a faapea nei, tulou, lea la, lea la ua atua se ata faataitai. A faapea nei e tofia, lea ua tofia le afioga ia Afamasaga Leiataua Samuelu Afamasaga, lea ua tofia nei o ia e avea ma Komesina mo le Matagaluega o Leoleo. Ae omai lona itumalo, a, omai lona itumalo fai mai leai matou te le mananao e komesina. Matou te le mananao e komesina. E leai se tou feau i le mea lena e pule le Malo, o le Malo e ona le tofiga. O le Malo e ona le tofiga o le Komesina. E le aia mai fua i ai le itumalo o le avanoa faigaluega o le Komesina na faatalanoa le PSC, a, po o le PSC, lea na mafua ai ona fautuaina le PSC le Kapeneta tofia Leiataua po o ai lava. A, lea ua tatou aumaia ia, ia, ia Komesina le Tumau Matagaluega, fai ma faitaitai. Tulou foi le afioga ia Leiataua Samuelu Komisaga, lea ua aumaia e fai ma faitaitai. A, i le mea lea tatou te taumafai e faamalamalama. E le mafai la, na omai le itumalo, a, po o fea le itumalo o lea alaala ai ia, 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 ia Leiataua Samuelu Komisaga. E le mafai ona omai le itumalo fai mai, matou te le mananao ia Samuelu e avea ma, ma, ma Komesina o le Matagaluega o Leoleo. E tasi lava le tala a le Malo, vaai, shh, vaai, toe faasaga le mea, toe faasaga le mea na tou omai ai, na tou toe ola ia. Se tou te aiā faavalevalea, o le tala lena a le Malo e fai atu. Tuu tou isu i le mea e tuu i ai. Se le mea e, a, sigifi le mea e maoga ai. Ioe, o le sigifi le mea e maoga ai. Ae le o le sigifi le mea e pua'i ai, tulou. Ioe, tuu le isu i le mea e maoga ai. Ae le o le tuu i le mea e faalogo atu ua faafaufau, faafaufau ai. Ioe. O le tofiga la lea, e tutusa lava ma tofiga o Faauluuluga o Matagaluega. E le o se mea Faasaleleaga numera 2. E le i faapea na faia se palota e palota ai e Faasaleleaga numera 2 po o ai e manao e avea ma Taitaifono o le latou Fono Faavae. No. Ae a fua foi i le faiga palota, e fia ni palota a Magele? I le lola palota atoa a Faasaleleaga numera 2, e fepiita'i lava le palota na manumalo ai le sui lea ua manumalo nei, a, o le Vaega Faaupufai e Puipuia e Tau Tagata, sosoo atu ai loa ma Magele. E le i i ai se isi i le va lea. Na uma loa le sui le ua manumalo nei o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau Tagata, sosoo loa ma Magele. E leai ma se isi i le pikuini lea. E le i i ai se isi i le pikuini lea. A o le numera foi o tagata na palota ia Magele, o se numera matautia. O le mea moni lava ia a tatou taofi e toe togi mai i tua toe velo atu i totonu, a pei na ona lele, a pei a molemole taga mea na lou matua la e olo i luga o le maa i le vaitafe. Olo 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 ma fai tala o le faletua o le faifeau, ma fai tala o le a, ma fai tala o le sao o le latou aiga. A, lelea atu i lalo, valaau i lana fanau, hei, ta ane le nuti ifo ae toe lele mai. Na ona avatu lava lulu lulu ua toulu atu le penu o lena mea, ia toe lelea mai toe olo. Ioe, na ona avatu lava lulu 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 lulu, ia ua alu atu le, ua alu atu le penu ana pipii ai, ia aumai toe lele mai. Mai le tau alu atu, ia gale, ia sapo, alu le olo. Ioe, e faapena le soifuaga nei, tatagofi la e lele mai i tua toe velo totonu. Ua alu atu le manumalo o le sui lea na manumalo nei o Faasaleleaga numera 2. Fepiitai lava palota. Ioe. Lona uiga, a fua la i ai i le faapea mai o le itumalo lea na omai, ia, ua sue atu. Ah, Faasaleleaga numera 2. Ia, a fua la i ai, i le tulaga i le faiga palota. Aso 3 o Setema lea na lipotia ai le faiga palota, aso 3 o Setema 2022. Vaelua Centenary sa mau 678 ana palota. A, lea ou te lau vaai, e le o ni mea o, o ni, e le o ni kalafatu mea ou te avatua. A, Magele Sekati Fiaui, 610. 610 minus from Vaelua Centenary sa mau 678. So, lona uiga, e 66, e 66 palota na manumalo ai le sui manumalo i le susuga ia Magele Sekati Fiaui. Ioe, e 66. A tatou tuu foi i se isi faamatalaga, 610 tagata o le itumalo sa lagolago ia Magele. Ioe. Sa lagolago ia Magele. Lona uiga, i lou talitonuga, e faigata ona ou fai atu, e sao le mea lea o le itumalo atoa lea na omai analeila. E faigata. A, laga ana faapea, na o se 30 palota a Magele na maua i le faiga palota lea na uma atu nei. Fanua ua ou fai atu, e sao, o le itumalo atoa lea na omai analeila. Pasi laupapa. 33 le pasese o le pasi laupapa. Afai na tumu, o le itumalo atoa lea. O le itumalo atoa, tulou lava. Leaga o lea e tusi mai le itumalo. A, nisi o le itumalo, latou te teena le savali lea na aumai. Ioe, Lilia, lea ua mafuta mai, soifua manuia. Tatou talanoa i mea ia e lipotia. Ioe, o le uiga la o le faamatalaga lea e fai atu, e faigata tele ona ou talitonu atu, o le itumalo, 33 nofoa o le pasi, o le itumalo lena. Faafefea le 600, faafefea le 610 lea na palota ia Magele? Ioe. Faafefea le 610 tagata ia na palota ia Magele? Ioe. Faafefea na, faafefea tagata na? Ua omai uma ai ma le 610 lea na lagolago ia Magele? Leai. Ua matuai viia. Ioe. Matuai viia e le 60, e le 600 ma ona tupu lea na palota mo Magele. Le toe avea o Magele ma Taitaifono o le Fono Faavae, ina ia toe faaauau lelei. Aperamo, Faletagoai, la e mafuta mai Alaska, The Cop, soifua manuia. Ioe. Tatou tilotilo laitiiti i le ata lea. A. 676, 78, 678, palota a le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tau Tagata, ia po o le Susuga ia Vaelua Centenary Samau. Magele Sekati Fiaui, 610. Lona uiga, e 68 palota na eseese ai, na manumalo ai. A. Fea le 610 lea na palota ai a Magele? Ia lena. Na e mafuta mai na ua i o i Vaitogi. Na ua Toleafoa la e mafuta mai Vaitogi, American Samoa. Ioe, Epi Happy, malo le soifua manuia. O le tofiga o le Taitaifono, i lou lava talitonuga, o le aiatatau lea o le itumalo lea sa malaga mai ai, ae o lou lava talitonuga, talofa e. Talofa e i le matautia o le polokiki ua i ai. Ia vai ua oo lava i le tofiga o le Malo, ua mea lea tau i lou talitonuga, fou malo. Ioe, o le faaiuga, o le faaiuga a le Malo. Uma le faatalanoaga i le Ofisa i le vaega o le PSC, o avanoa Taitaifono o Fono Faavae uma, ave, se i ou toe vaai atu ia te i latou lele, Avea ma Taitaifono. Lea ua filifilia, ave loa la ia le PSC lana fautuaga i le Kapeneta, o i latou nei ua filifilia e avea ma Taitaifono o Fono Faavae. Lea la, aumai loa i luga o le Kapeneta, a, ma fai le latou faaiuga. A o lea, le a le mea lea ua i ai? Ua foua. Kiofo. A, vaai. O le mea muamua lava lea ou te iloa lea e tupu i le mea lea, o le vaai faapea e laitiiti ia le susuga ia Magele. O le laitiiti. O le mea lea ua ou iloa i le isi mea, o le faaseseina i tala. Lea ua o lava e faalogologo fai mai ngā māmā ua ai tupe o le poloketi. Leai ma se mea faapena. O le fesili, ua faamaonia mai ngā mea i luma o le faamasinoga? Leai se mea. Ioe, Kiuga Master la e mafuta mai Amerika Samoa. Ioe. O Faleolo Patu, faafetai mafuta mai. O le uiga lena o le faamatalaga. E le o se tofiga a le itumalo. E le o se tofiga a se ekalesia. E le o se tofiga a se nuu, le tofiga o le Taitaifono o le Fono Faavae, o le tofiga a le Malo. Ioe, o le tofiga a le Malo. Ae o le uiga o le faamatalaga, o lea ua omai le itumalo sosofa a le ala o mea na filifili ai le tofiga a le Malo, po o le tofiga o le Fono Faavae. Ia, pei lava ona ou fai atu, e le oo sau faamatalaga i le malaga mai o le itumalo, o la outou aiatatau. Ioe, ae ua ou tago e avatu lau, a, lau ia lou manatu faatauvaa i lou talitonuga i le tulaga i le tofiga ma le vaega tonu e ona le tofiga. A, so, o le tofiga e tatau ona tilotilo latou i ai e mafai ona au i ai le latou power. O le fono faavae foi, o le fono faavae o le poloketi a le Malo e le o se mea a le itumalo. O le fono faavae e le o se mea a Faasaleleaga 2, o le mea a le Malo. O le poloketi a le Malo e le o se mea a Faasaleleaga 2. Ioe, o le poloketi a le Malo. Lea foi la, faasalalau e le Malo tagata e faigaluega ai i i. O tagata ua filifilia, o i latou na o tagata faigaluega a le Malo. O Magele Sekati Fiaui, e le o se faipule o le itumalo, o ia o le tagata faigaluega a le Malo. Ioe, o ia o se tagata faigaluega a le Malo, ua galue o se Taitaifono mo le itumalo Faasaleleaga numera 2, ia, i le tulaga e pei ona i ai. Pei ona fai atu, A ua ia le alolofa ia, ua lava le polokiki ia e faakaavale i le mea e i ai le polokiki, aua ne i faakaavalea i totonu o itumalo. O le a le mea e oo i ai, felautoa'i ai fua le itumalo. Le maua ni manatu, le maua ni tonu lelei i finagalo o le itumalo. Ioe, o le a le mautonu augatupulaga, o le a le mautonu nai o tatou tamā ma tinā matutua. Ona o le a? O e vaavaai mai le mea lea e fai nei, a, felautoa'i. Le a le mea e oo i ai? O le le mautonu, e le paleni. Ioe, o le tulaga lava ia i le faatinoga a le Malo i le filifiliga o ana Taitaifono mo ana Fono Faavae, o le mea lena e pule le Malo. Ioe, pule le Malo. Ae aua le taumafai e faataavale atu le polokiki, ae taumafai ina ia sosofa ai le tofiga a le Malo. Ma e, i lou lava talitonuga, o le poloketi lava ia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e lelei faatino e le Vaega Faaupufai. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ioe. O le tulaga lena. Aua ne i o tatou manatu, a na omai foi lava le isi Vaega Faaupufai ia lea na folafola latou, a, lea na folafola a latou folafolaga, e omai lava e pule latou. E fiu lava la le Laauli a le Malietoa e toe taumafai atu le Itu Agai pe ana faapea e faiaina le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i faiga palota. E vaai nofoa, ua alu lava i luma e pule lava, e pule lava le HRPP ia le faatinoga o la latou pele, o le latou kola, ia ma isi latou folafolaga na fai. E pule lava latou. E fiu foi lava la le Itu Agai i se Itu Agai e taumafai atu, e pule lava latou. Ia e aso ia ia, onosai ia, onosai ia, talia tofiga. Ai ana tou uso e fai ni atinae mo tou aiga o lelei. Nai lo tou usu mai fua i Apia e faatasina outou tagata, outou alii ma faipule o lo o tausia si o tatou itumalo o Faasaleleaga numera 2. E ana tou usu e fai ni a tou maumaga, pe tou te usu ane tou te inu ava i le maketi i Salelologa ma ma eva ai ma fai tala malie. Ioe, leaga o le motu tele i Salafai e ese le toatele o i latou o le aufai tala malie. Ia, a o le tou usu mai lea i Apia nei, i Tumua nei, ma le faamoemoe e sosofa tofiga ua uma ona pasia e le Kapeneta, ma ua uma foi ona faailoa e le Malo, ia o le mea lena e alofa atu ai. Ia sa le tatau ona tupu lea mea. Ia, O le isi vaega ua matauina ma e na ou fia talanoa i le vaiaso na tea a ua galo ia te au. Ioe. A o lea ua vaai atu ai ua tusi mai e le, e le itulau ia po ua tusi mai ai se tala a le, a le au tusitusi lea lea e faavevesia nei le atunuu. Ioe. I mo mea o taifau taaloa i le taulaga ua faatupulaia. La i ai le vaega o le tatou Matagaluega o Malu o le Malo e faaigoa o le Dog Management. Sa mafai ona aumai e le polokalame a Ausetalia, le Australian Aid, ia le polokalame lea e faaitiitia ai le molemole taifau taaloa i le taulaga. Ioe, faaitiitia ai le taifau taaloa i le taulaga. O le uiga o le faamatalaga, na aumai le polokalame lea, faatulai i totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo, ma galulue i ai malu o le Malo. Aumai foi Ausetalia le tele o pa, aumai e pue ai taifau nei ma ave i le nofoaga faapitoa sa ave i ai. O le a le mea na tupu? Ia, e le i mafai foi ona lalago le atunuu i lena taimi. Ioe. Ioe. Ua le mafai ona lalago e le atunuu lena faamoemoe matagofie. O le a le mea na tupu? E o atu le Matagaluega o Malu o le Malo e avatu pa i afioaga taitasi ma nuu taitasi e tatala ina ia pue ai taifau nei o le taulaga. A, ia tatou talanoa i le talafatai o le taulaga. Na avatu pa nei, tuu i ai i totonu le maugu, po o le meaai, po o le fasipovi, a, ina ia faalata atu ai le taifau taaloa, ina ia mafai ona pue. Sa tuu i totonu o le pa, kaukau ai. Le a le mea na i ai? Alu le taimi o le Matagaluega e fai nā mea, o atu faaleaga e tagata. Faaleaga e tagata. Ioe. E o atu le ia leoleo, ua tapuni i lalo le pa ae leai se taifau ua tu mai i totonu. E o atu leoleo e siaki, ia, ua na i ai le taifau i totonu a ua toe tatala e tagata i fafo. E le i lalago i ai le atunuu. Ioe. Le a le isi mea matautia sa tupu? E o atu leoleo, leai se taifau i totonu o le pa. La lava e matala le pa e leai se taifau o i ai. A ua leai foi ma se fasipovi lea na i totonu i i. Ia, o le a le mea na ka maua e taita ia i lena taimi? Ioe. O le a le mea o ka maua e taita ia i lena taimi ina ua tulai mai na mea? O ka iloa ai, sau lava le isi toeaina, sau lava le isi tamaloa, ua taataa le maketi, ua leai se meaai e alu mai ai se oso e alu mai ai i tua i lona aiga. Fealuai loa ao mea ia o fasipovi e tautau i totonu o pa ia. Ioe, pe fa ea pe lima mea na alu ao. Ae alu mai e fai lona oso i tua. Lea la ua le maua ai taifau i i. Ona o le a? Ua leai se fasipovi, o la e faasupo ane. Lea ua fai ai le supo a le, a, a, a le tagata lea ua alu le aso o kaa le maketi. Ioe, e le i mafai ona lalago e le atunuu. Ioe, e ofo, ae aoga, e aoga foi le, le tulaga lea. Tau ona toe faatino tulaga lea, ona ua tele foi nai turisi ua satia e taifau. Ioe, a o le mea la lea e tupu nei, sole, e alu ifo i luga le numera o taifau taaloa, ae alu ifo i luga mo mea o numera o tagata aisi, le au taufaavaleа, le au ō a foi lele, ua atamai atamai te ave atu ua aisi solo mai le taulaga. Se i vaai i le mea ua oo i ai. Lona uiga a toe fai le polokalame lea a le Matagaluega o Malu o le Malo i le unit lea o le dog unit, dog management. Lona uiga, e iu ina o atu o la e tuu mai i totonu se tagata i totonu o le mea lea ae leai se taifau. E aoga, e tatau ona toe faatino aua o la e i ai, o la e i ai le, le, le vaega lea o le Matagaluega o lo o feagai ma taifau. Ioe. Ia, o ou manatua ai loa, e i ai si au uo leoleo sa faigaluega i, i le vaega tonu lava lea. E alu ifo la si au uo i le, le matou iuga na fai o le maketi i aso ia. La e faatoa manava ifo, alu ifo loa. Ia, la la ua iloa uma e le matou, e le matou au inu ava Samoa, o le malu o le Malo lea e faigaluega i le vaega e i ai taifau. Ia, alu ifo loa ma si tama sa fai atu, "Ua ua e manava." Ia, ae faatulima loa ma toeaiina o le, o le ava Samoa. Ia, susu mai ma tala mai, ao, lena itu o le malu, i lau susuga le malu o le Malo. Ia, po o lau susuga o lo o pule i Maile. Ke iloa, e lele atu le mea, sole ae pei e meia si tama lea. A, ona o upu, pei ua meia foi lele o ia o le pule o Maile. Ioe, o ia o lo o vaaia ia taifau, sole. A o le uiga o le faamatalaga, o la i ai, o la i ai le tatou vaega o le dog management. Ia, ae manaia ae toe lau Afioga i le Komesina ma le tatou Matagaluega, ia se i toe tagai ifo i ai, sao ua tele le taifau taaloa, tele ma le tau faavalea lea taaloa, ua tele ma le au aisi solo, tau na maua uma atu le pa lea. Ioe. Ia, ripotia i le aso ua faia moliaga, ia, e faasaga foi i le Taitai o le Itu Agai, ia, po o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau Tagata, le Hero PP, ia, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ioe, o le aso ananafi lea sa faapea ona a tuusao ai se finagalo o le Fofoga Fetalai i le Taitai o le Itu Agai, ia e tusa ai foi o ni tu ma ni aga, ia e ala lava ai ni faasalalauga i luga o upega tafailagi, ia e faataga i le Fofoga Fetalai, ia i upu foi ia taufaifai o le taufaaleaga e faaaoga ai luga o upega tafailagi, ia po o tulaga foi lea i masini faaneionapo, ia ae o le aso lea ua ripotia, sa faapea ona molia ai loa le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i moliaga o le taufaaleaga ma moliaga o le faapisapisao i luga o upega tafailagi e pei ona faaulu ai e le Minisita o Aoga, le Afioga ia Alec Ekeroma, Aiono Alec Ekeroma, ia se tagi i le Matagaluega o Malu o le Malo, ia ma ua faamaonia mai e le Komesina le Tumau mo le Matagaluega, ia ua fai ai moliaga e faasaga, ia, i le Taitai o le Itu Agai po o le Susuga ia Tuilaepa. Ia, tatala i tua le Taitai o le Itu Agai, ia, e talia ai le aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga i le aso 24 o le masina o Fepuari, le masina fou. Ia, i luma o le Faamasinoga Faaitumalo e tali i ou moliaga, e tali i ona moliaga e pei ona molia ai i le tagi na faaulu e le Susuga i le Alii Minisita, po o le Afioga i le Minisita ia Aiono Alec Ekeroma. Pau lava le tali lea na lipotia mai ma faamaonia mai e le Afioga i le Komesina po o le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga. Ae oso mai le tusitusiga a le nusipepa faavevesi, ia, po o le vaega a le osovale, a, o le op osovale, Samoa osovale. Ia, aua o le mea lena lea la i ai. A, o le igoa lena ua ua ou talitonu au ia e faaigoa ai, a, oso mai le tusitusiga a le Samoa osovale. Fai mai, la foi ua i ai, ua i ai foi matagi a Laauli e loka ia, ia Tuilaepa. Ioe. Leai ma se mea faapena na faamaonia mai e le Komesina. A o le oso vale lea, a, po o le Samoa oso vale ma le latou tusitusiga, se talosia lava ae uma lava le fia tausaga e le toe tatala outou i le Palemia tou te o atu i fonotaga. Ioe. Se i vaai ai, aua o le fesili foi, o ai na liki mai ai le tou information lena? O ai na aumai ai le tou information? Ua tatau lava, tulou le Afioga i le Taitai, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ioe, ae a faapea ua faafogafoga mai po o ai lava, nai ona alo po o ai lava, ua tatau ona fai se tagi, ua tatau ona ave se tagi faasaga, vaai po o ai le tusitala lea, fai ai le tagi o le defamation, lea, mea lea e tau o le taufaaleaga. Ioe. Ae le uiga o lau tala, e lelei foi lele pe a vave le ave o le tagi, nai lo le te i ua fetaui ma, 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 ma se isi foi lele e le o fiafia i ai, po e se isi. A. O le mea lea ua i ai le tusitusiga a le Samoa Osovale, o le matuai matautia le taufaaleaga. Ia lea foi ua o tusi mai fai mai e i ai matagi a Laauli e faasaga ia Tuilaepa e faaono mulimuli mai. Ua i ai ni tagi? O ai lea e oso atu ai tou, tou, tou tusitusiga? Aumai le tagata le tusitala, aumai e, e faatalanoa le Matagaluega o Leoleo, se i silafia ai foi e le Afioga i le Komesina po o le Afioga ia Leiataua, po o ai lea e likiliki ai nai a tatou mea i tua mai le Matagaluega. Ioe. Na pau le tala na ripotia e faaono i ai nisi moliaga faaopoopo i le toeaina po o le Taitai o le Itu Agai, mulimuli mai, o lo o mulimuli mai. Ae o se upu i le faapea mai o i ai ni tagi a le Palemia e faasaga i le Taitai o le Itu Agai, e nothing. E matuai nothing lava. Ioe. O le mea lea, matuai ua tatau lava lau Afioga i le Alii Palemia, ioe, aemaise le Matagaluega o Malu o le Malo, o le tou Minisita lea. O le tou Minisita lea o le Afioga i le Palemia. Ua matuai le mafaufau nei tagata. Ioe, aemaise le nusipepa lea o le Samoa Osovale. Ua matuai le migao. Ua matuai alu faasauea. Ua matuai lipoti ma mea faavalevalea. Ioe. Ia lea la ua tulioso tusi mai. O lea foi ua i ai matagi a le Afioga i le Alii Palemia e faasaga ai Taitai o le Itu Agai. Matautia, o aiaiga o le tatala i tua o si toeaina o le taofia lea o ona pepa malaga, travel documents. Ia, ou te le o iloa i ai po o saini i le Ofisa o Leoleo, ia pe na o pepa malaga o taofia. Ia, ae o aulape lava ia o le Tulafono i lou talitonuga. Aua ne i faapea leaga o i latou nei na fauina le Tulafono ona alo toele ai lea o le Tulafono. Leai. Afai lava e moni o le Tulafono na fau, na tou faua, o le mea moni, sa tatau ona taulamua i latou na faua le Tulafono i le tulaga o le usitaia o le Tulafono. Ioe. Sa tatau ona usitaia e tausolomua ia te i latou na fausia lenei Tulafono, ia, o le defamation, ia, po o le Tulafono lea o le taufaaleaga ma upu taufaifai e faaaoga ai luga o upega tafailagi. Ia, o le aso 24 o le masina o Fepuari lea ua tuu atu i ai le mataupu e valaau ai i le taimi muamua i luma o le Faamasinoga Faaitumalo, ia, o le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le faipule o le itumalo o Lepa. Ia, ma o ia foi o le Taitai o le Itu Agai, ia, i le Paeaiga lenei 2026, ia, i le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ia, pei o le tulaga lena. A, aua e, o lea ua matau atu, ia, lea ua ave le tagi. O lea la e faapea mai leoleo e faaono i ai isi moliaga e mulimuli mai. Ae fai mai le Observer, ua i ai ma moliaga i tagi a Laauli. Tafio la i le oso vale. Talofa e ia Samoa oso vale. Kou ke gata ia i ngā. Kou ke gata ia i ngā. Ioe. E laki ae kou koe songi i koga o le Ofisa o le Palemia i se faatalanoaga. Ioe. Ia, ma o lea e fautua atu ia te oe lea e te pue ata. Vaai lelei ou maka. Te pula lelei. Se o le mea emo le mea pue ata i luma, a la e emo tua ou taliga i le pito i tua. A, aua e te le iloa le kuʻi atu oe e le tagata i le pito. Ioe. Emo le mea pue ata i luma, a la e te faalogologo i ou tua po o le a le taimi e savili ai ou taliga. Ae le faapea o le emo i luma, a la e te lafi le, i le mo le pepa simā i tua i. A, ia, vaai lelei mata, ona o tulaga foi lea ua tele le afaina o finagalo o le atunuu, ia e mafua mai ia te outou ia ma le tou nusipepa o le Samoa Oso Vale. Ua talanoaina ma ua fai foi finagalo o le atunuu i le tatou vaalele. Lea o le a teu faafaigaluega a tatou tupe i le UTOS, ioe, po o le Unit Trust of Samoa, ia, le tulaga mo le tapenaina o se tatou vaalele. Ia, o se tulaga lelei, ua leva ona look forward. Ioe, e leai lava ma se isi na look backward i i, o tatou uma lava na look forward. Ioe, pe na leai foi se isi na look downward. Ah, na o tagata na look upward. Mai ganu o kota. Lea la, ua leva na faatalitali le atunuu po o le a le taimi e faape, aemaise lava supporters a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ah, supporters a ia po o tagata lagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua leva na faatali. Ua leva na faatali po o le a le taimi e tatala ai le avanoa. Manatua na saunoa le Afioga i le Alii Palemia. Faatoa tasi le vaiaso i totonu o le, o le Kapeneta, a, ae oo atu ia se ugaalii ua mananao e faamau i lalo le la investment mo le tatou vaalele. Ioe. Ia, e le i, na fai ai le Afioga i le Palemia, o mai o, o ma ave le lua tupe, se i fai mea faalogologo ai pea, a, maua loa le avanoa, ia, faailoa atu, a lea ua faailoa mai. A la lea ua faailoa mai, o le a la le isi mea o le a tatou popole ai, lea ua faailoa mai. Ioe. Ia, o se tulaga lelei, ia, aua foi le tapenaina o se tatou vaalele. Ia, ma le pisa soo mai, la a tatou aumaia le vaalele e gata ai vaalele. Lona uiga a tau le vaalele e gata ai vaalele, o le vaalele pito sili ona aulelei lava lea e gata i le taimi nei, o lena lea la a aumai. Ioe, ina ia tautua i le atunuu, e aunoa ma se toe tietiefua, e aunoa ma se o seia omai totogi i mo mea o umu puaa ma mea o faiai pusi, faiai fee. Ua pei e liʻi o vaalele a vale alii e totogi e liʻi i ngā mea. Ioe, ae omai si o tatou atunuu tatou lalago. Faamatalaga uma lena ua i luga o le itulau o le Malo, po o le tatou Government Press, a, ia, ua ou le iloa po o ai lea e talanoa mai tua o le Government Press. A, pei lava o si, o si uso foi lele lea e alu i le nofoa e fai pau. Le nofoa fai pau. Le nofoa lea e fai ona pau i autafa. Pei lava o si uso lena lea ua vaaia nei le tatou, a, le tulaga i le tatou itulau lea sooupu ma le Malo. A, o le uiga la o le faamatalaga, lea ua aumai faalauaitele, ia tatou galulue loa, tatou ia alo i ai. A, tatou ia alo i ai. Oe lea e te i Samoa nei e te le i malaga i atunuu mamao, ae ua leva ona e look forward, aemaise tatou supporters a le Vaega Faaupufai a Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Afai o lea e te i nei e te le i malaga, a o lea ua e naunau i le mea lea, e pomu loa ma sau investment. Sili atu le tatou investment lea ka e ave i le UTOS faafaigaluega mo se tatou vaalele. Nai lo le au tau faavalea ia i luga o tatou YouTube ma luga o le tatou Facebook. Ua tele tele le tau faavalea. Ua tele tele le au tau faasese, scammers, i luga o le, o luga o upega tafailagi. Ma ua gau ai lava tupe a le atunuu. Ua gau ai tupe a isi. O le mea lea na ai, o le seetia i le malu o le tai taeao. Aua le seetia i le malu o le tai taeao. Ioe. E i ai le aso na matou o ai ma lau fanau, ma lou toalua matou faatau, faatau se latou moa. Tilotilo lea le matou aiga i le, i le lau, i le mole sign board foi lele la e faalauiloa mai ai ia meaai o le faleaiga lea. Olo, sole. Matou o atu loa, o loa i totonu ma lau fanau fai mai faatau, ae omai. Ae fai mai le ua tali. Matua seetia lava mami i le ata alii. Fai atu lea, le a le uiga o lau tala? Koi seetia lava ia, ia mami i le ata. Fai atu, o le a le uiga o lau tala? A tilotilo loa i luga i o le oka se lapopoa o burger. Fia o loa e faatau mai mo le chicken burger foi lele. Sole, ae aumai, e, e tele ai lau moto lea. A o le burger lea e faalauiloa i luga i, oi auoi sole, ua pei alii o le tele o le, o le entrance lea o le malae vaalele. Aua tatou te seetia i ata. A, o le fautuaga, aua ne i tou seetia i ata. A, aua o lea ua tou o nei. A, na ona tou tau atu lava i ou ata i luga o le, o, o investments ia tau faavalea. Alu loa ma le tou lafo tupe. Aua foi la e ganu mai, lea ua ou fai atu, aua ne i outou seetia. O au ou te le ganu, o au ou te le, o au e le masani ona ou ganu. Ona o le a? Ou te le iloa lava ganu. Ioe, ou te le iloa lava ganu. A o le uiga o le faamatalaga, aua ne i outou seetia tou te vaai atu loa i lou ata la e mai luga i investment la, na te i lava laia ua outou seetia faapea, ui, leai tatou ola leaga o i lea e i ai kota. Leitioa a maua mai tupe a kota. Leai, lea ua ou fai atu, no. Aua ne i outou seetia. O age e tilotilo lelei po o le a le mea na e gaugau mai ai lena itulau. A o le fautuaga, poloka. Poloka. Lea la, a storyteller, lea la ua tatala mai tatou investments, tatou e fia lagolago ma o tatou mafaufau mo se tatou vaalele, UTOS. Ioe. Unit Trust of Samoa. Ia, po o le vaega lea e ave lau seleni e invest ai. Ia, e te toe asiasi atu i le isi tausaga ua manaia si mea la ua i ai. Ae soia ia foi le fai o ia mea o invest ma, ma aumai tua, invest ma aumai tua, invest ma aumai tua. Ioe, aua, aua ne i faia na mea. Ah, ae mo outou o lo o taumulimuli pea i le au taufaavalea i luga o upega tafailagi, lea ua ou tuualalo atu, o ese mai na tagata. O ese mai ma na tagata e le lelei. Ia, o le tulaga mulimuli o te fita i le afiafi lenei. Soli, tulou lava le afioga i le alii Palemia. O le mea lea ua tupu, ua toe lava o le alu o le afioga i le Taitai o le Malo i le toilet, tulou, ua o e pue mai le ata ma o e fai mai le tala. Ioe, e i ai foi aiatatau faale-tagata soifua a le afioga i le alii Palemia. O le ata o le Palemia lea sa pue mai i se tasi foi o itulau ma faasalalau i se tulaga lelei. Ae peitai, ua i ai la ma le isi mea lea ua sau nei, ua faasalalau mai i le tulaga le lelei. Ae la na faasausau le afioga i le Taitai o le Malo, ia, le iloa po o ni ona tauaiga po o ai lava. Ia, ou te le fia iloa e au po o ai tagata ia, po o ai nai tamalii ia. E fai uma lava latou soga i miti. Ioe, ma le afioga i le alii Palemia. Ae oso foi le tagata lele fia mapoloku, ae ai o ai ma le palapala le faamagutuga. Oso foi fai mai le tusitusiga tatau i le, i le, i le Ekalesia Worship Center. Ia la e alu fua e toso mai le Ekalesia i totonu i i, ae afai ua kiga lou loto i le laau i le Malietoa, alu e fai pe te mafaia le mea la ua oo i ai. O le tali lena mo outou o le au lotoleaga. O le a lava le mea ua e lotoleaga ai i le isi ou uso tagata ua mafai e lena tagata ona fai, aua, aua e te faamoemoe i le faaleaga i upu, ae tago la e galue. A mafai ona e ausia ma sili atu lau faatinoga i le mea lea e te vaai atu ai i le tagata lea, you are the man. You are the lady. Ioe. O oe lava o le tagata e fai ai le talalelei, ona o le a? Ua mafai ona e ausia le tulaga sa e manao e beat o le tagata lea e tiga ai lou loto. A o le fai lea o le tiga o lou loto i le vaai o maka, aua o le vaai o maka e tiga ai le loto. E vaai atu loa ua lelei mai lea, a, tautala, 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 fai ane lea tala faatupu, fai ane lea tala faatupu. O le a le taunuuga e i ai? O le a le taunuuga e oo i ai? E te faavavau a o e o ogo ma le tulaga lea i le faifai o tala. Ae a e taumafai loa la e te galue i le mea lea e tiga ai lou loto, o le a le mea e te galue ai? Fai se galuega ina ia e ausia le mea lea ua mafaia e lea tagata. A e ausia la le mea lena, ia ua ifi, uma upu, uma tala, uma ma pese, uma ma le tatalo, ioe, uma ma le meaai. Tatou taape. Ae aua e te faia se tala, ia lea ua e toso mai le Ekalesia a foi nei a o lo o i tai i Sogi. Lea ua e tago toso mai totonu o le conversation lea ma le tulaga i feupuaiga ia ua fai nei. Talu talu ai lou faavalevalea. A na leai lava lou faavalevalea, e faigofie lava ona e iloa se mea. Ioe. Se i vaai ai i le lalolagi lenei ua tatou i ai. Pue mai le ata o le laau le Malietoa po o le Afioga i le Alii Palemia ma nisi faaali o latou pui manava ia faaali o latou pea. Ioe. Ae oso toso mai le Ekalesia i totonu. Ie ai valea. Leaga e le tautala lava e le iloa e le lalolagi e te faavalevalea. Ioe. A o le mea e fai ai lau tala, o le sau i le mo le fake page. Aua e te, aua e te eua le upu poto i le mata o le isi tagata. Ae vaai oe po o lelei lau silasila. Vaai pe le o faalava se lua le valu i luma o lou mata. Aua e te toe tautala faapena. Ioe. A i ai le mea o tiga ai lou loto i lou vaai atu ua aeae ane lea tagata, galue, galue la oe. E te galue ina ia e ausia, ioe, le tulaga e pei ona i ai. Ae le o le tautala, tautala, taufaaleaga, lotoleaga, taufaasese, ioe, e le lelei. Ioe, pei la o le tulaga lena. E le taitai ona paleni lou taumafai e toso mai fua se isi faalapotopotoga i i i se mea o talanoa ai se isi tagata. Ia, a o ai lava oe e te lafi mai ai? O ai lava oe e te lafi mai ai? Ia, la e le mea lea tautala le gutu pe afai e lafi. Afai e le mafai ona e sau e te face mai tagata, maimau le taimi. Maimau le taimi alu e oti. Alu e malolo lelei i le mea e galo ai tiga. Ae le o lou sau e taumafai foi lele e fai mai au sioga. Maimau le taimi. I le, i le fai au i lau sikaili. Lau sikaili mea ka o le sikaili faavalevalea. Ioe, lau sikaili o le sikaili faavalevalea. Galue ina ia lelei lou loto. Galue ina ia faatumauina ma saoloto se agaga o se tagata ua sao mai i tala o le loto leaga ma tala o le taufaifai. Ioe. O le tatou talanoaga lena i lenei afiafi. Aso atu vai malu i puega i si o tatou atunuu pe a i ai se gagana ua le tautamalii, po o se gagana ua lape kota ma le faleoo, aua lava le tatou mafutaga i lenei afiafi. Toatele outou o lo o maimoa mai i luga o le tatou YouTube, faamolemole a faapea e te le i like le tatou polokalame, lou sao taua lena, tago loa e tap lau like ina ia grow le numera o le like i le tatou polokalame, ma o lou sao taua foi lena. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu le lagolago mai, faafetai le faatasi mai, ia ae faafetai lava foi i le afioga ia Sala po o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa, ia ua mafai foi ona lagolago le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Ia, o le tatou auaunaga o lo o lagolago i le tatou polokalame faifaipea. Ia, viia le Atua. Ioe, faafetai lava i le lagolago a le moatoga, faafetai mo mea uma lava, faafetai i le Precise, faafetai i si o tatou atunuu, e, ua sau lava lo ka le lava. Ia matou galuega sa fai lenei aso. Ka ele moe, tulou le faafofoga a Samoa. Tatou feiloai foi taeao i le taimi masani. Ia, ae mo outou tou te le i maimoaina le tatou polokalame, lea la a download ona toe upload laia i luga o le tatou YouTube videos ina ia faigofie ona e maimoa i ai. Tatou feiloai taeao pe aulia, agalelei le Atua i malologa o lenei po, alafai foi i galuega o le aso muamua, ia tatou feiloai foi i le taimi masani i le afiafi. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia le mamalu o Samoa.